أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu sa maniyu-tiyu bichara natu' ha agama sin Allah. Maskin maniyu-tiyu oras, importante kada Sabado o Domingo, permanente. Alhamdulillah. Pasal sawpama in Muslim, di' na makarungug sa nasihat, biya' da isab in iman yaun biya' tanum, apabila di' kabusugan sin tubig, namatay. Bukun na siya kumullus, kamatay. Bali in apabila in manusiya' ha babaw sin dunya nag-agama sa agama Islam, sambahayang, nagpuasa, nagzakat, naghaj, apabila di' na siya makarungug sa manga nasihat sin agama Islam, na di' lumugay matay in agama niya. Di' lumugay humundung magsambahayang, humundung mag-agama, way na halga' sin agama sa baran niya. Unu sabab? Sabab sin kulang in pagbusug kaniya sin tubig. Pasal laung sin manga ulama, in iman natu' ini biya' hambuuk amu ini tanum. Apabila di' na kabusugan sin tubig, na sigurado matay. Kaya bukun na siya kumullus, kamatay. Amuna yan in kabayaan sin Allah, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, laung sin Allah, Muhammad, ibayta' mu ha manga ummat mu in magpatumtum. Magpatumtum, pasal in pagpatumtum yan, amuna yan in biya' tanum, dumayaw in pagtubu sin iman apabila awn busug niya. Hati niya awn tubig kaniya. Ya, hangkan na may maka-advice sin agama Islam kaniyu. Awn yadtu di' natu' kaingatan maputul in amu ini manga biya' ini seminar natu'. Explanation natu' sa agama Islam, nga high-tech na bihaun, kada isa katu'taniyu awn cellphone niya. Awn cellphone niya, mataud manga Tausug duun na manga marayaw in akida, nagnasihat katu'taniyu, labi-labi di kamatauran sin duun Zamboanga yan, in ka-majority sin nagle-lecture niyu marayaw in akida niya. Marayaw in manga akida niya. Ya. Malaingkan tuud majaga da isab, awn da isab duun makalusut mag-lecture, pabingkuk in akida niya. Ya. Na kada isa katu'taniyu, pasal in pag-agama natu' ini, ha lawm niya taklif, in meaning sin taklif, dirihilan kaw sin Allah sa pagbaya', amu ini pagpi, amu laung niya freedom. Tiyap-tiyap taklif, ini raak sin Allah, dirihilan kaw pagbaya', ikaw in magbaya'-baya'. Apabila magsambahayang, na ikaw in magpi, magsambahayang kaw atawa di'. Amu laung niya taklif, al-ikhtiyar. Ya. Biya' yan in kiyapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Amura kuman awn duun manga maniyu-tiyu, way na kaw dihilan sin Allah sa pagbaya'. Siya na in nagbaya'-baya' kaymu. Unu yadtu? Manga adlaw sin kiyapanganak kaymu, in dagpus mu yan, in siyu in mahinang mu ama' iban ina', in yan way na kaw makapi. Laung niya musayyar, laung sin tawhid, musayyar kaw duun. Wayruun pagpi mu duun. Pasal Allah in nagbuut, hati niya biya' nagdesisyon duun. Unu in dagpus mu, taymana, ka di' ka makapagpi. Bukun biya' surga', na ikaw in magpi ha dagpus mu. Kaya, in surga' ikaw in magpi. Allahu Akbar. In dunya ini musayyar. In meaning sin musayyar ini, unu in dagpus ha dihil sin Allah kaymu, na taymana yan, aku mag-question atawa mag-repair. Ha? Malingkat usug, pangit usug, ay ikaw, taymana ka musayyar. In meaning sin musayyar ini, wayruun pagpi mu duun. Unu in ama mu, pangit, bulaug, palahubug, magsambahayang, wayruun isab pagpi mu duun. Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu ini musayyar duun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Malaingkan sa action natu' taklif. Amu sin taklif ini, amu ini pardaakan sin Allah kaymu, na dirihilan kaw sin Allah freedom. Ikaw in magbi. Ya, sumunud kaw atawa di'. Yan na. Yan in situation natu' mari pa babaw sin dunya. Bali manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa karungug, katilingkal sin Pilipinas, iban ha guwa' sin Pilipinas, yari na isab kitaniyu, manuysuy sa kissa sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pasal wajib atawa mabugat ha tiyap-tiyap Muslim, tiyap-tiyap mu'min, in kailangan ingatun niya in history sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal mismu Allah in namayta', لقد كان لكم في رسول الله أسوة. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in kaawnan niya duun kaniyu, ini para sin Allah kaniyu, manga ipun niya, in kaawnan sin propeta uswa. Amu ini sin uswa ini, biya' kahantang model. Paninguran. Ya, model. Na, mikari mu kaingatan in history niya. Unu, biya' ini pagsunud mu siya, hati niya mahinang mu siya model, di' mu kaingatan. So, upama in kaingatan mu hadja kiyapanganakan niya, adlaw sin Isnin, sin ama niya si Abdullah, si ina niya biya' ini. Na, mikari biya' hadja kaingatan mu. Unu, mahinang mu model? Di'. Di' mu mahinang model, manga kataw-taymanghuran. Hangkan kailangan tuud, kalagihan tuud sa tiyap-tiyap Muslim, ikaingatan niya in historical sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, labi-labi na, amu ini in umul niya 40 na, sambil 63 in umul niya, kalagihan sin mu'min, in kakilahan niya, kaingatan niya, awn pangirab niya, sa unu ba in manga history sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Apabila kaingatan mu hadja kiyapanganakan niya, unu makawa' mu duun na post? Unu makawa' mu, kaingatan kiyapanganakan sin Nabi, adlaw Isnin, amul pil, in ama niya, biya' ini, biya' ini ama niya, unu makawa' mu duun, unu kustu makawa' mu duun? Unu makawa' mu duun? Allahu Akbar. Way pa agama. Way pa agama duun. Allahu Akbar. Ha? Di' mu mahinang suntuan duun ka, way pa agama. Duun na naawn in agama, sa 40 in umul niya, mahinang na siya suntuan. Suntuan na siya. Hangkan kailangan tuud da ingatun sin kada isa katu'taniyu. Bali, yari na kitaniyu dimagpak sa in Nabi Muhammad, 3 years na siya sa Madinatul Munawwarah. Pag-ubus magbunu' sa Uhud, sambil iyapas sin Nabi Muhammad nakawa' natu' in manga mushrik, kiyaabutan niya duun sa Hamra, area Hamra in pangan niya ha ut sin Makkah iban Madina, hati niya ganta' in manga mushrik, mabaya' sila magbalik pa Madina. Traydurun nila in Nabi Muhammad. Malaingkan iyunahan na sila sin Nabi Muhammad, iyapas sila sin Nabi Muhammad. Way sila nakatindug sa marayaw, amu ini nahitabu kanila, timuwi na sila muwi' pa Makkatal Mukarramah. Bali ha ulihan sin niya pagbunu', 1 tahun, relax in Nabi Muhammad. 1 tahun, relax in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya wayruun problema dakula', awn manga asibi. Bali, pagsud sin 5 tahun na in Nabi Muhammad sa Makkah, dakula' na isab problema. Pasal nagpikil in manga Yahudi sa Khaybar, katan leader sin Yahudi sa Khaybar, nagpikil sa biya' diin in kabunu' nila pa Nabi Muhammad. Hangkan in Yahudi, mas mabunsi sa Islam kaysa Christian. Medyo Christian awn pa, malaingkan Yahudi wala'. Hangkan in duun sa manga Palestine yaun, biya' hinang manuk hadja in manga Muslim duun. Pasal in akida nila, hati niya iyukian sila magpatay sa bukun Yahudi. Amu ini akida nila. Kaya, Bali, miyadtu in manga leader sin Yahudi pa Makkah, ka nang-invite. Nang-invite sa maghambug kitaniyu, sa bunuun natu' in Nabi Muhammad. Na in manga tau Makkah, asal diyudugalan pa Nabi Muhammad. Asal diyudugalan pa Nabi Muhammad. Bali maluhay nakawa' sin Yahudi in Makkah. Sambil nagsuruy na in manga Yahudi yadtu katan manga Arab, kaingatan nila marugal pa Nabi Muhammad. Kiyadtu nila ka nag-agreement sa atakun nila balik in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, bali, in nakaya sin Yahudi yaun nang-invite sa bunuun nila in Nabi Muhammad, ha? 10,000 ang manga Arab. 10,000. Allahu Akbar. Kaya, bali, miyanu na sila harap pa Madina, in Nabi Muhammad, awn dimatung kaniya intelligence, in manga Ahzab, in meaning sin Ahzab ini tumpukan. Tumpukan sin manga Arab, naghambug para bunuhun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na duun sa Qur'an, may Suratul Ahzab. Amu ini duun, amu ini history sin pagbunu' pa Nabi Muhammad yaun. 10,000. Katan manga hulat sin manga Arab marugal pa Nabi Muhammad, kiyadtu sin Yahudi. Supaya hadja maghambug sila in mushrik, ang manga Arab, iban Yahudi, sa bunuun nila in Nabi Muhammad. In nahitabu', pagkawa' sin Nabi Muhammad sa intelligence, yan na in manga grupu sin manga Arab imabut 10,000, mamunu' pa Nabi Muhammad. Nagpatawag in Nabi Muhammad emergency sa manga sahaba niya sa meeting. Mag-unu kitaniyu? Ha, hangkan in foundation sin agama natu', kada parkala' dakula', mag-meeting, mag-isun. Mag-isun in amu ini manga baraakal. Ya. Mag-isun in manga baraakal, sa unu hinangun. Bali, in katan manga sahaba, umatu, umatu kitaniyu. Malaingkan in pangasubu sin Nabi Muhammad, unu in manga teknik. Pasal in Nabi Muhammad, di' makaingat, o bukun hirihili Jibril kaniya pikilan. Bali, ha lugay sin meeting nila, awn timindug sahaba niya, bukun Arab. Allahu Akbar. Bukun Arab. Nakakadtu lang sa Makkah, nahinang tau sin Nabi Muhammad, pasal nagpabata-bata man Nabi Muhammad, nahinang na bata sin Nabi Muhammad, ka bukun tau duun. In pangan sin yan, si Salman Al-Farisi. Tau dayn sa Paris. Allahu Akbar. Malaingkan nahinang sahaba, pasal nagsahadat, saksi kita ni Nabi Muhammad, sahaba na siya. Kamu ini sahaba, nagsahadat sa kita sin duwa mata ni Nabi Muhammad, in tawag duun sahaba. Kaya, in kitaniyu nagkaagad kitaniyu pa Nabi Muhammad, way na tuud kita in Nabi Muhammad, in tawag katu'taniyu tabi'in. Kaya, tabi'in. Timindug siya, in bukun Arab ini, sahaba, dayn sa Paris. Laung niya, "Ya Nabi Allah, in duun kamu apabila biya' ini kasimpit sin bunu'." Pasal yan na. Na in kaku' nakasagis. Kumalut kitaniyu. Kumalut. Allahu. Bali duun kita laung niya magpustu, ha taykud sin kalut yaun. Di' natu' ipahati sa kuntra. Pagkasuut nila katu', mahulug sila duun sa kalut yaun. Na, timbasun natu' sila iban pintikun. Ana laung sin Nabi Muhammad, correct in pikilan sin tau ini. Correct. Ya. Nagkalut in manga sahaba. In haba sin kiyalutan nila, 6 kilometer. 6 kilometer in haba. Kaya hati na biya' kahantang duun in amu ini barracks nila, duun sila nagpustu, awn kalut duun sa unahan. In haba niya, 6 kilometer. In lawm niya, 3 meter. In lawm niya, 3 meter. In luwag niya, amu in luwag niya, 7 meter. 7 meter, meaning di' makaya laksuan. Ha, hati niya di' kaw makakaya lumaksu. Hansipak, mahulug kaw. Dayn tagna' sa pagbunu' sin manga Arab, wala' nila napikil in biyaan a style sin pagbunu', awn yang kalut. Siyu kaniyu in nakakadtu pa Madina, amuna yan in tiyawag seven mosque, pitu a masjid, amu yan in Khandaq, amu yan in kalut, amu in biyutangan sin, amu in gubirnu sin Madina highway, amu in pitu yadtu masjid awn highway, amu yan in liyabayan sin kalut. Okay. 6 kilometer in haba', 3 meter in lawm, in luwag niya, luwag sin simud sin kalut yaun, 7 meter. Allahu Akbar. Way pa nakananam in manga Arab sa biya' na style, technique sa pagbunu'. Akbar. Mismu Nabi Muhammad in nag-uhan sa pagkalut. Na kaingatan niyu in hula' sin Arab masipit kalutun. Labi-labi na kamu nakahula' duun sa Madina, batu. Na way pa amu ini biya' kuwan yaun na magbiyaan yaun amu ini manga, amu ini, una, payload rin manga biyaan, wala'. Allahu Akbar. Aktual. Allahu Akbar. Awn manga kapa nila, awn manga, unu ba yan, amu ini biya', ha? Pala nila, biya' tuud lang hinang nila. Allahu Akbar. Ha? Na in style sin Nabi Muhammad, ginrupu niya in manga sahaba niya 1,000. Ariyak niya magkalut, sa kada 10 ka usug, kailangan 4 meter in maubus niya. 10 ka usug, kailangan maubus hangka daw 4 meter. Allahu Akbar. In timpu yan, timpu kamiskin sin tau Madina. Way pagkaun, Allahu Akbar. Miskinan in tau Madina, ayaw na timpu. In Nabi Muhammad, nagkakalut sila 3 days, di' pa kakaun sa kaunun. Amura kuman in kiyapangisug sin manga sahaba, mismu Nabi Muhammad in nag-uhan, in manga sahaba magdaa, sa nasipa ka batu, hambuuk, in Nabi Muhammad makita' nila duwa ka batu, in dahun niya. Allahu Akbar. Kada maghakut in Nabi Muhammad, marungug nila in duwaa sin Nabi Muhammad, اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Amu in duwaa sin Nabi Muhammad. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم اغفر للأنصار والمهاجرين. Ya Allah, wayruun malana ba life, ya sa tabi na life sa adlaw kiyamat. Namimidpid siya kahiyabdi. Allahu Akbar. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Ya Allah, wayruun malana ba life, ya sa tabi na life sa kiyamat, adlaw kiyamat. Pasal di' pa kakaun. Ya Allah, yabdi. Ya Allah, ampuna in dusa sin manga tau, manga Muslim sa Makkah, iban ampuna in dusa sin manga tau Muslim sa Madina. Asal na ini duwaa sin Allah, in tau Makkah iban tau Madina manga Muslim, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na, siyu in tau ha dunya, siyu buray Muslim bukun Muslim, amaruga sa tau Madina iban tau Makkah munapik. Munapik. Tumtuma niyu tuud. Pasal asal ini duwaa sin Nabi Muhammad, اللهم اغفر للأنصار والمهاجرين. Ini duwaa sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Mus marugal kaw. Na awn biya' manga grupu, amarugal sa Makkah iban Madina. Way kunu' kimugdan in agama nila. In kimugdan kanila. Unu ka munapik ka manga tau, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan ku, siyu in tau ha dunya, labi-labi na Muslim, amarugal sa tau Makkah iban tau Madina, dimagpak hikamunapik niya. Dimagpak hikamunapik niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Na mataud na biya' na. Mataud na manga Muslim sa dunya, in pangatud nila sa pag-agama sa Makkah iban Madina, wala' kimugdan. Unu yadtu? Laung niya Wahabi. Ikaw in saytan. Allahu Akbar. Ikaw in kimugdan. Allahu Akbar. In pag-agama yaun, iyaayaran sin Allah. Bihaun pa di' ayaran sin Allah pag-agama duun manga Muslim, maskin manga mushrik pa duun manga tau, asal iyayaran sin Allah. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Iyayaran sin Allah. Ini khair sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Usug ini kabayaan mu pag-agama. Allahu Akbar. Kaw manga biya' Nabi na. Kaya, Nabi hati na itabu sa Nabi Muhammad. Pila bulan naubus in pagkalut. Duun dimatung in manga miracle sin Nabi Muhammad. Awn maghatud sa manga sahaba, pamilya nila pagkaun. Na in makakaun tulu ra, duwa, atawa hambuuk. Laung sin Nabi Muhammad, kariya niyu in pagkaun yan. Kasupayan makakaun in 1,000. Allahu Akbar. Na duun sa harapan sin Nabi Muhammad, pasurun niya in manga sahabat niya nagkalut, hampu-hampu. In kada hampu sambil maubus in 1,000, way ra man nahagin in pagkaun yaun. Duun gimuwa' in miracle sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali, dimatung na man in pagbunu', pasal 1 month in pag-standby sin manga mushrik duun, duun na area. Sa supaya nila matay in Nabi Muhammad, 1 month nag-atud hadja. In pagbunu' nila, na sniper lang panah, sniper lang, di' makapag-assault in manga mushrik, kamabuga sila mahulug. Na mahulug, na way na. Kaya napatay na pasal in manga sahaba, iyatud nila. Siya mahulug duun, umukun tipas na, kunun nila. Kaya, 1 month. Sambil in miyatay sa pagpanay nila in panah, in manga sahaba miyatay unum, in manga mushrik miyatay 10. Haya na timpu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya, in yan na timpu, 5 years na in Nabi Muhammad sa Madinatal Munawwara. 5 years na in amu ini Nabi Muhammad sa Madinatal Munawwara. Duun na isab gimuwa' in manga munapik. Kaya, pasal in manga munapik sa yan na manga area, amu ini pag-atud nila sa laung sin Nabi Muhammad, sabar kitaniyu, laung niya sa manga sahaba, sabar kitaniyu. Kay insya Allah, makawa natu' in Purus iban Rum. Ma-capture natu'. Da laung sin manga mu'min, alhamdulillah, alhamdulillah. 10,000 versus 3,000. Ulung sin Allah katu'taniyu, karna' kapagkuwintru kitaniyu sa 10,000, 3,000 lang kitaniyu. Pasal in mu'min, unu in masagupan niya ha dunya, kasipitan siya, in accept niya duun, laung niya ni'mat sin Allah. Sambil di' mu matayma' in amu ini dumagpak kaymu masipit ni'mat, na bukun pa kaw mu'min, bukun mu'min. Tumtuma niyu tuud, ha. Pasal in asal natu', amu hadja in aksipun ta ni'mat, parasahan. Mataud in sin, kondisyon in baran. Allahu Akbar. Way problema laung niya dakula' ni'mat. Ubus dumatung na isab in problema niya, tag sakit. Atawa unu ra problema, ha life niya gipit nang gipit. Laung niya way ni'mat, marayaw di. Problema dakula' ini di. In mu'min, apabila masipit in dumatung kaniya, in pag-aksip niya, ni'mat. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah, laung sin Nabi Muhammad, apabila kaw kalasahan na sin Allah, na adlaw-adlaw dihilan kaniya test. Tumtuma niyu, ha. Apabila kaw kalasahan na kaw, masuk na kaw pa Allah, na tumtuma, adlaw-adlaw testung ka sin Allah. Pasal kalasahan ka sin Allah, manga kadna, in test sin Allah, awn yadtu parasahan kaw, awn yadtu masipit kaw, awn yadtu way problema mu, awn yadtu katan yan test. Test katan yaun. Apabila ini kaw kamu hadja in matabuk mu ni'mat, parasahan, mataud rizki, marayaw ha pamilya, laung mu ni'mat. Umika dihilan kaw medyo critical, problema, laung mu way na ni'mat sin Allah ini, na bukun pa kaw mu'min. Critical mahulug kaw sa munapik. Pasal in mu'min, in sipat sin mu'min, sibu' ra in parasahan, iban bukun parasahan, in panayma niya, ni'mat katan. Ni'mat, Allahu Akbar. Ni'mat. Yan in situation sin mu'min sa babaw sin dunya. Apabila di' mu pa yan magpapil, di' mu kananaman sa sarili mu, amura kung may kabayaan mu parasahan, apabila masipit, di' kaw maka-trust kaw, kumangi' parasahan mu, laung mu bukun pa kaw mu'min, bukun pa. Kailangan paganapan in amu ini pag-ibadat. Bukun pa kaw, way pa nakalinya, way pa kaw nakalinya mu'min, wala' pa. Pasal in mu'min, Tuhan, balikan ku. Sibu' da in maluwag iban masipit, in panayma niya ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Unu in dalil natu', laung sin Nabi Muhammad, إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Apabila in tau kakalasahan na sin Allah, dihilan niya sa problema. Dihilan niya problema. Unu in dalil natu' praktikal? In Nabi Muhammad sambil miyatay, way nakananam sa parasahan. In Nabi Muhammad sambil miyatay, way nakakaun sa kiyansuban. Wala'. Allahu Akbar. Malaingkan siya in number one ha kalasahan sin Allah. Number one. Allahu Akbar. Hangkan na in lasa sin Allah ha dunya, bukun in side niya mataud sin mu. Kondisyon, katan manga anak mu degree, bukun ini sign niya. Pasal ini yan in sign, ini dihil sin Allah kani Karun. Malaingkan naraka si Karun. Tuntu ba niyu, ah? In sign, in sign. Kalasahan na kaw sin Allah. Allahu Akbar. Dihilan kaw sin Allah ni'mat ha dakula'. Tulu. I-recite niyu katulu in sign sin dihilan kaw sin Allah ni'mat dakula'. Apabila kondisyon kaw humati sa kitab niya. Oh, magdungug. Kuya lecture ini na kondisyon. Ni'mat aku. Apabila kaw parasahan makarungug kaw sa lecture sa Qur'an, Allahu Akbar. Ni'mat. Adi umatu in dalar. Mayta' yadtu? In dalar bi na pagkamatay mu nagdiin. In panghati mu sa kitab yadtu, pagkamatay mu, umunung kaymu sa pakuburan, umunung kaymu sa kata. Allahu Akbar. Tu, asal na kiyaulungan kaw sin Allah, kiyadihilan ni'mat dakula'. Apabila hinangun mu, amu in pangiram mu sa kitab, implement mu. Implement mu, hinangun mu. Allahu Akbar. Ha? Hinangun action. Allahu Akbar. Hinangun mu. Kaya, three. A sign. Kiyalasahan kaw sin Allah. In priority mu, makapagserbisyu kaw sa pagkahi mu. Apabila kananaman mu sa sarili mu yaun in ganahan kaw magserbisyu, sa walang kapalit, sa taymanghud mu, ni'mat dakula'. Ni'mat dakula'. Allahu Akbar. Serbisyu sa pagkahi mu way kapalit, hinangun mu in kaingatan mu sa agama Islam. Kondisyon kaw, masug kaw humati sa kitab sin Allah, iban kitab sin propeta, dakula' in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula'. Di' umatu, maskin kaymu hidung niya di' umatu. Di' umatu tuwan. Ha, hatu yaun na. Hati niya, ganahan humati sa kitab. Ganahan maghinang. Sa amu ini kaingatan niya yadtu meaning sin kitab, hinangun niya magtuy. Ika number three, ganahan siya magserbisyu sa pagkahi niya. Walang kapalit. Ganahan. Allahu Akbar. Kaya, yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, sign, kiyalasahan kaw sin dakula' in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ka-critical, mayta' irihil niya kaymu hadja sin, na unu yadtu dakula' in dugal sin Allah kaymu. Sa dunya, sa dunya tabiya. Apabila kaw dihilan sin Allah sa sin mataud, in kamatauran, sign sin kiyarugalan kaw sin Allah. Tumtuman didtu. Mayta' yadtu, aturan niyu ba in manga mataud sin? Di' magsakat, magdisko, in katan-katan maasiyat hinang niya. Allahu Akbar. Kiyarugalan kaw sin Allah. Iban Qur'an. Qur'an, Suratul An'am. فلما نسوا، Suratul Sajdah. فلما نسوا ما ذكروا فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Apabila laung sin Allah, in manusiya' kari da tuud magkagad. Maski unu in pag-explain, matugas da man, tumaykud da man, di' da magkagad. Na laung sin Allah, irihil ku na kaniya in katan kabayaan niya. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Mismu kali na mayta'. Apabila laung sin Allah katumaykud na kaw, tawagun ta kaw katumaykud kaw, Na, tagari na laung sin Allah, kay ibuhus ku na kaymu in kabayaan mu. Malaingkan bukun in pagbuhus yadtu in ulung, di'. Supaya gumanap in dugal ku kaymu. Bukun ulung. Kita' niyu ba? Tabiya' aku mana, in majority sin manga tau disi niya, di' magsakat. Kuriput. Mahinang niya kalu sa manga taymanghud niya, manga lasa niya, di' kasukan. Allahu Akbar. Ha? Makabahag sa negosyo haram, basta mataud in income. Na, unu yadtu? Ulung, dugal, in makahum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marayaw pa kita namiskina na way sin, kay liyawag natu' hadja pagkaun. Pagkaun lagi' katu' pangarap. Allahu Akbar, ha? Yan na. Hangkan na, tabiya' aku mana. In majority, dihilan sin Allah ha sin, kiyarugalan sin Allah. Kiyarugalan sin Allah. Hangkan na laung sin Rasulullah, in makaibug sa dunya duwa. Di' ibayta' sin Rasul, umay kamataud in makakawa' kaniya. In kaibugan niya laung sin Nabi Muhammad sa dunya duwa lang. Duwa. In meaning niya, mahunit hinangun. Mahunit. Kari ibayta' sin Rasul, kaibugan. Number one laung sin Rasulullah, mayaman. Giyamit niya in alta' niya sa karidaan sin Allah. Allahu Akbar. Mayaman, giyamit niya in alta' niya duun sa karidaan sin Allah. Makaibug. Allahu Akbar. Makaibug. Tu. Maingat sa agama Islam. Amu ini, di' siya magpikil sa unu in irihil kaniya basta mag-lecture, maghindu'. In maghindu' siya, magdihil sa hak, magdihil sa amu ini bichara hak. Ha? Wayruun pangarap niya sa, ampa ku maghindu' kaniyu, dihilan niyu aku 5,000 kada bulan. Aduh, la, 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 la. Amu yadtu laung sin Rasul, makaibug. Makaibug duwa. Unu yadtu, laung sin duwa yadtu? Taga alta' iban taga ilmu'. Giyamit nila in duwa yaun, ha dān pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in bayta' sin Nabi natu' Muhammad. Okay, ha? Bali, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, insya Allah, kunju' makawa' natu' in unu piyagputasan sin duwa yaun ha grupu. 10,000 yaun, iban 3,000 na nagharap duun sa Madinatul Munawwarah. Unu in situation nila? Kaya, situation nila iban amu ini kalut yadtu Khandaq. In tawag sa kalut yadtu Khandaq. In grupu sin manga mushrik yadtu mataud, in tawag duun Ahzab. Kabakan natu' sa Qur'an, Suratul Ahzab. Sa Qur'an na. Hati niya medyo kritika, madakula' bunu yaun, kada kasurat sa Qur'an. Suratul Ahzab. Mayta' yadtu natawag Ahzab? Pasal sin katan-katan grupu sin manga Arab, amabunsi pa Nabi Muhammad, kiyadtu sin Yahudi, magtabang kita, tumagtabang-tabangi kitaniyu laung niya sa pagbunu sa Nabi Muhammad. Na nagtabang-tabangi sila. Okay. Bali, yari kitaniyu bihaun sa ayat ini, manga tuwan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة. Ya. Nakawa' natu' in unahan sin ayat ini, nakawa' natu' in hapit in Nabi Muhammad mara sin manga munapik sa pikilan nila. Na tu, amu ini manga pamilya sin panakaw yadtu, madtu pa Nabi Muhammad, kay in kabayaan nila, in Nabi Muhammad, di' niya i-decision in lasa nila in panakaw. In panakaw, amu ini Yahudi yadtu, ay inibutang hadja duun sin munapik yadtu, in tiyakaw niya. Hapit mara in Nabi Muhammad. Bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة. Hapit katu' Muhammad laung sin Allah mara. Ha? Amu hadja laung sin Allah, na, pasal sin ini turun ku kaymu in kitab. Kitab, iban hadis mu, parsababan, di' ka malawa'. Di' ka malawa'. Kaya, وأنزل الله عليك. Ini turun ku kaymu Muhammad, ini turun sin Allah kaymu Muhammad, in kitab. والحكمة, in tafsir niya, hadis. Supaya kaw di' malawa' sa manga decision mu. Hangkan na laung sin manga ulama, Sawpama di' na kaw magad sa kitab iban Qur'an, nalawa' na kaw sa dunya. Nalawa' na kaw. Allahu Akbar. Sawpama di' mu na kaingatan in Qur'an, di' mu na kaingatan in hadith sin Nabi Muhammad, nalawa' na kaw ha dan. Allah, biya' paglabay, nakalabay na kaw sa dugaing dan. Harap pa kain, harap pa naraka'. Pasal ini garanti hadja sin Allah in makabatuk sa dan harap pa surga', Qur'an iban hadith. Na laung sin manga imam bid'a, Qur'an iban hadith da isab kamu ini, ustaz. Allahu Akbar. Huun. Qur'an iban hadith. Malaingkan way kamu miyagad sa pagpamining sin manga sahaba sa Qur'an iban hadith yan. Piyaminingan niyu sa kaniyu. Pasal di' na isab magpaid in Qur'an iban hadith, unu di' kaw magad sa pagpamining sin manga sahaba. Pasal sila in nauna a nakahati, buhi' pa in Nabi Muhammad, duun in Nabi Muhammad, sila in muna nakahati sa mining sin Qur'an. Kaunun sin akal mu in mas kitaniyu nakahati sa Qur'an dayn ha manga sahaba. Maya mas maingat si Ustadz Muslimin yaun sa mining sin Qur'an kay Abu Bakar. Na! Narupang na kita. Allahu Akbar. Apabila i-claim natu' in mas maingat kita biin sa manga sahaba na narupang na kaw. Allahu Akbar. Di' kaunun sin akal ta. Allahu Akbar. Maski unu pa duun in kahaba' sin pungut niya, in kupiya niya biya' bay. Di' kaunun sin akal ta in mas bright pa Abu Bakar, mas bright pa Abu Mahdi. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, para di' kita malawa' ha passing, Qur'an hadith, huun. Malaingkan biya' diin pagpamining mu yan, biya' diin kiyapamining sin manga sahaba, atawa kaymu lang. Allahu Akbar. Maya kaku' pasal di' hilang kitaniyu akal. Di' makaw sila akal, ta mas marayaw akal mu yan dayn ha akal sin manga sahaba. Unu in manga sample niya? Laung sin manga bid'a, in Nabi Muhammad nagmaulud. Maya unu in dalil niyu? Qur'an, Ustadz, Qur'an. Maya unu yan? إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. Qur'an, Ustadz, Qur'an. In question, in biyaan in kiyapamining sin manga sahaba sa yan na ayat, in ayat yan, in muna-muna nakatabuk na manga sahaba, na biya' diin kiyapamining nila. Allahu Akbar. Maskin hangutu na sahaba, way nila kiyapamining yan, sa biya' kiyapamining mu yan. Na di' kaunun sin akal ta in mas bright kaw imam, yari sa kid-kid, dayn sa manga sahaba, a nakapikit sa Nabi Muhammad. Kaunun sin akal ta. Allahu Akbar. Ha? Maya ustadz, mayta' niyu piyanglangan in pagpitu, pagkawaan sa patay? Yan sa kitab, in siyu makapakaun, na dakula' pahala', mayta' langun niyu, masarap, tiyulang itum, hulasan in miskinan, mayta' liyang niyu. Allahu Akbar. In manga sahabat sin Nabi Muhammad, bataw di' miyatay kanila. Wayruun nawarid sa hadith in ini biyaan nila. Pamaun kabakan hadith, hadith mu yan, sila pa in nauna nakaingat. Na mayta' nila, ini biya' yadtu, ini biyaan ta hinang mu yan. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Apabila kaw malawa' na sa pagpamining sin manga sahaba sa Qur'an iban hadith, way na, nakalabay na kaw sa dan tigidlum. Tigidlum manga kataw-taymanghuran. Yan in pinakamahaupu' di' kitaniyu malawa'. Qur'an iban hadith, huun. Malaingkan in pagpamining, ayaw kaw magpamining sa akal mu. Subay magad sa kiyapamining sin manga sahaba. Sa Qur'an iban hadith. Kaya, ika number 3, supaya kitaniyu di' malawa' sa dan, na di' natu' gamitun in akal natu' apabila akida bin. Apabila tugyu pa Allah, tugyu pa panawhid, ayaw mu gamiti akal mu yan. In akal mu yan, paagara lang sa dalil. Paagara lang sa dalil. Okay, ha? Biya' diin, in dalil, sample niya na isab, supaya di' kaw malawa'. Maya kada dum in Allah magbaba duun sa langit yan, kala alas 2 iban alas 3. In kitaniyu, magkahagad kitaniyu sa huun, magkahagad. Na, namimikilan in manga abnormal ini. Bang biya' yadtu laung niya ustad, in Allah magbabaruun, in meaning niya, in ikaruwa ka langit, yadtu ha taas niya. In duwa langit yadtu ha taas niya. Yaun siya ha baba'. Ya, middle. Kita-kita, hati niya pina-action nila akal nila. Dami ka mamu, makarungug in amu ini jahil da isab. Maybunal mambu. Laung niya nagbabaruun sa langit. Imi na, yadtu yan ha taas niya. Di' na, di' kita rin magkahagad sa Allah in magbaba', di'. Di'. Na, nanarawa na sila. Na unu? Ay magbaba' ulung niya. In magbaba' ulung niya, bukun siya. Na malawa na kaw. In meaning niya, muna-muna, in meaning niya, hinang ni Nabi Muhammad ignorante. Mayta' yadtu in bayta' sin Nabi Muhammad, ربنا ينزل. In Tuhan natu' magbaba'. Way ini iyan sin Nabi Muhammad, رحمة الله ينزل. Hinang ni Nabi Muhammad ignorante. Kumikan rahmat in magbaba', mayta' yadtu in bayta' sin Nabi Muhammad, رحمة الله تنزل. In meaning niya, mas maingat pa kaw sa Arab sa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Yadtu. Mismu na bayta' in Nabi Muhammad, in Allah magbaba'. ربنا ينزل. Kahagad kita ni bila magbaba' siya. Na biya' diin? Magkahagad kaw sa magbaba', malaingkan pirmaminti, wayruun nakataas kaniya. Ha, in Allah magbaba'. Ayaw mu ipisipa. In ikaruwa ka langit, ikatū ka langit, yaun sa taas na di'. Magbaba' siya, malaingkan pirmaminti naman, wayruun nakataas kaniya. Na biya' diin, rima kaw sa, di' kaw sa di' na akal mu magpikil in Allah. Di' mu kagausan, wala' biyutangan sin Allah in utuk mu yan sa makaya mu mamikil in Allah, di'. Magkahagad ka lang sa unu in bichara sin Allah, unu in bichara sin Nabi Muhammad, huun. Ayaw na gamiti akal mu yan, pasal marupang kaw. Medyo ay, ikaruwa laung, ikaruwa laung. Gamitun niya sa akal in manga tulibagbag. Laung niya na, in meaning niya, in Allah pirmaminti magbaba'. Pasal dugaing malaung duun ha Pilipinas, dugaing ha Saudi. Ya, gamit da isab akal niya. Di' katu' taniyu alas 2, duun sa Amerika, alas 9 sa maynaat. Gamit niya na isab in akal niya bin. In kaymu lang tungud sa akida, akal mu yan pagara lang sa dalil. Magbaba', huun. Allahu Akbar. Malaingkan magbaba' siya, pirmaminti duun siya. Wayruun nakataas kaniya. Kay pasal bawal in Allah, awn pa makataas kaniya. Pasal di' niya kailangan. In amu ini, makhluk niya di'. Hangkan na, laung sin Allah, الرحمن على العرش استوى. In Allah, yadtu sa taas sin aras niya. Bukun duun sa aras. Ha, tumtuma niyu, ha. Kakana-kana magkamali kitaniyu. May Allah, yadtu sa aras niya. Di', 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 di'. Di' niya kailangan in aras, pasal in aras makhluk. Allahu Akbar. Yadtu sa taas sin aras. May duun siya naghula' sa aras, in meaning niya, biya' tau, duun siya naghinang ha bāy niya, duun siya nag-relax, in meaning niya kailangan in aras. Di', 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 di'. Di' kailangan sin Allah in makhluk niya, di'. وهو الغني الحميد. Amu in laung niya الغني الحميد. Di' siya magkailangan sa makhluk niya, di', di', di'. Makhluk niya in magkailangan kaniya. Amu in laung niya Allahus Samad. Samad ini, di' siya magkailangan katu'. Kitaniyu in magkailangan. Allahu Akbar. Tumtuma niyu. Kaya, in meaning niya, mika idigi, duun siya sa taas sin aras niya, duun siya naghula'. In meaning niya, kailangan in aras. Di', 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 di'. Wal iyadhu billah, di', di' kailangan sin aras. Duun sa taas sin aras niya. Pasal in aras, nablangko na yan. Di' natu' na kaingatan niya, duun in Allah. Duun in Allah. Kaya, igun natu' sa akal natu' in akida sin manga sila yaun na laung. In Allah laung niya, wala dri, wala didtu, wala, wala, wala laung niya. Wala sa right, wala sa left, wala sa amam, amu ini front, wala sa taykud, wala sa taas, wala sa baba'. Na hawnu? In question hawnu? Apabila biya' hati akida natu', in meaning niya in Allah, wala. Biya' na, kung biya' na manga akida biya' na. Wala' sa right, wala' sa left, wala' sa harapan, wala' sa taykud, wala' sa taas, wala' sa baba'. Hawnu? In question hawnu? Allahu Akbar. Amu ini laung niya, di' pwede ibutang in Allah sa unum ka area. Di' pwede. Unu in unum ka area yan? Right, left, taas, baba, harapan, taykud, wala' duun in Allah. In question hawnu? Oh, naka-abnormal sin akida. Allahu Akbar. Balikan ku, ha. In akida natu', in Allah, yadtu ha taas sin aras niya. Magbaba siya, bukun nakataas kaniya langit ay karu, di', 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 di'. Na biya' diin, di' makaya sin akal mu in pikilun. Allahu Akbar. In Allah, hinang niya in pitu lapis langit iban pitu lapis lupa'. Apabila isud sa aras na makhluk niya aras, na biya' ini ha jari ha dum ibutang. Unu in nakawa sin yan di ha dum niya? Pila ra? Laung sin Rasulullah, apabila puunun in dunya, pitu lapis langit, iban pitu lapis lupa', iban kursi, kaisud pa aras niya. Yan in hadja, hay, but. Allahu Akbar. Di' mu makaya makil. Ya. Bali, way na oras natu'. Na i-continue natu' kunsum ayaw na iri sa ini, kay continue kaw natu' naubus, ha. وأنزلنا عليك الكتاب والحكمة. Way natu' pa nakawa, in amu ini laung sin Allah, وعلمك ما لم تكن تعلم. In ulung ku kaymu laung sin Allah, Muhammad, na piyaingat ta kaw sa di' mu kaingatan. Jirihin ta ku knowledge. Hangkan na, wayruun sababu sin dunya dakula' rizki, arihil sin Allah katu'taniyu. Ya sa tabi na kaingatan natu' in agama natu'. Yan ang dalil, Allahu Akbar. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.